ekta mura. Wngkha na khe bo. Cement o. Hinkhe o je public tongnai no hinkhe ulo ma khainai ta do. Abo sakang allotment manwi paikha hinkhe. Norok abono muchung manwi bwsa bai phano salai di, kaisa mukumu naklai di, hinwi samani. Suriwi chwng tini o hataini bumung saklai thangsinai. Hinkhe o jagao je chini dophani bagwi thwinai, thwi ri thangnai, boni langma no rinai, aborokni bumungwi o jagao statue ba memory khlaiwi swiwi khlaiwi rijaknai. Hinkhe boni bagwi oboni chini mukumu borokno chwng hamjakmani, borom rimani, abono rwgwi tini o jaga khlainai. Phaidi chwng surimani bisingtwi khlaiwi Bible kisa chwng nainai, naiwi suriwi oro cement bai khlai chwng foundation stone chwng khlai lainai ta. Ang naiyano obo wngkha Jisaiya bwsapni chapter hwnkhe 28 ni 16. Oro Kokborok bai ang poriban jotoni wngwi, abo baino Subraiyung Kaitor hai hwnwi sao, "Naidi, ang Siyonno thonglani bagwi holong kaisa kainai, thongla, mane holong thongla kainai, kaisa holong abo chanaijak holong, nangmani nok busupni holong, soi kubui thongla. Abono poito khlainai borokrok ninanglak, borok tei loringlak." Elembak pormani bisingtwi Kaitor chwngno hamari kupulung rwthung. Amen. Hwnkhe surinai khe tabuk. Chuknohani o chini Apha, belai belai nono hambai. Apha, nwng sal kwbangmani ulo nwng nini sajlarokni bisingtwi khlaiwi tini oro kuthum rikha. Specially chini dophani bagwi, Tipra hani bagwi, tai swngcharni jottoni bagwi thwi ri thangnai, sakni langmano ri thangnai borokni mung chwng o jaga muitu narwgwi borom riwi chwng tonnai. Haini bagwi chwngno nwng jora kaham rikha, nini thani-o surinani tei suri-o Apha nini thani-o tinini simi o hathai ni bumung wngsinai Sajla Hathai hinwi nini bumung bai khe chwng pharlai kha Subrai. Hallelujah, amen. Maya gwnang Kaitor, tini wngkha 19 October 2024. Tinini o sal molbrumni bagwi tongthung. O Subrai, nini mung chwngsacha wngnani bagwi nini bumung bai khlaiwi chwng yapharwi suri-o. Nini bumung bai chwngsacha wngthung o amchairogo, oro kami kotor wngwi o jaga nini bisingtwi khlai tongthotok wngwi tongmanani nwng joto nangmari di. Omo magna ta rohordi Subrai, nini bumung bai chwng yapharwi suri sano. Subrai Jisuni bumung bai sano. Amen. Kok khe sai tano. Bai, tini sal kwchang jorao tini chwng chini Omorpurni Sajla Hathai yo chwng chini thwi thanai sengkrak takhuk tei bukhukrokni bagwi chwng je borokni memorial stone, borokni phola, sakmang pholano khakchang rwnani bagwi chwng tini Kaitorni chubachu bai i Sajla Hathaio borokni je mangthong chwng salamnani thango. O jaga Kaitor bini paiphlaiya hamari chwngno rwthung. Tamo hinkhe kusung kusung chini dopharok choba khai thangkha. Haiphano chini thwi thanai chini sengkrakrok dophano mwthangnani bagwi se choba khlai thangkha. Borokni bagwi kuno hukumu ba mukumu kwrwi. Hinkhe tini abono Kaitorni chubachu bai chwng tini chini takhuk Ananto Debbarmani bisingtwi chwng Kaitorni response mankha, Kaitorni ringmani mankha je norok, norokni thwi thanai takhuk bukhukrokno moito khlai di, norokni hamjakmung phunuk di, tamo hinkhe borokni phola khakchangnani bagwi norokni o hukumu mukumu belai no nango. Karon hinkhe kwbangma chobani takhuk tei bukhukrok borokno chwng thwi thangkha paikha, borokno chwng moito khlai maya. Phiyaba borokni mangthong, borokni tabuk o haya salamjak hinkhe memorial stone chwng jodi tisai tono hinkhe bui jotono moito khlainai, ao salsa dophani bagwi choba khaiwi thwi kochogwi thanairokno chwng o borokni memorial stone o thangkhai borokni mung swijak nukya phano, haiphano chwng moito khlainai orono bebak chini raj kusung kusung 184 jona raja rajatw khai thangphuru bo chini dophano mwthangnani bagwi choba khai thangnairokni je boni thwi ereng wngya twi khaiwi chwng borokno moito khainani bagwi, borokno chini kha bai khuk bai hamjaknani bagwi je chini tamni khao chugui tongna nango, abo chwng tini i memorial stone ni bisingtwi borokno moito khlainai. Aswk saino ang ani barasa kok tini i foundation stone lay khaimani jaga o ani kok hino mwthak rwkha. Hambai joto manjak phainai chini takhuk tei bukhukrokno, especially chini sengkrak okra, chini takhuk bukhuk, chini ojamarokno, chini mothani ojamarokno jotono hambai ma rwo. Tamni khe imo hai jora kaham chwng kunu dino maya. Phiyaba tini chwng mankha, oboni bagwi Kaitor chwngno bini paiphlaiya hamari chwng kwplwng khai rwthung hinwi aswk saino kok mwthak hambai. 15 October 1949 salo Bharat bai sadin wngmani, M Hazarika wngmani chwng ah jagao hatai berem, Subrai hatai hinwi chwng aro 45 mile o chwng ah jagao chini thwinairokni mukumu hukumu narwkha. Tei ah jagao sajlani kaisa narwkha Subrai Jisuni, tei kaisa khe habugrani. Hwnkhe chwng tini hwnkha khe Subrai Jisu ba Apha chwngno dagimani tongo, norok wngkha chongjak bosong, norok dopha kwthar, norok borok dopha, norok ochai bongso, norokno ang swngchar teisa haino hai yapharwi nai paithak jugo hwnwi chwng tini jokhon tabuk aro chini sengkrakrok thwimani aboni hukumu mukumu tei chwng wanjwi kok bai khe Shohid Minar hwno ta, chini bai khe hukumu mukumu. Bai chwng tini oro kisa khna laiano, chwngno tamo hwnwi bo chwngkho. Abo chwngno chukha-o tongtwtwi Apha chwngno lobmani. Chwng aro Debbarma, Jamatia, Riyang, podre pod hinwi tonglaiya diba? Abo to chwng agi o puila wngkha chwng borok dopha se. Obo haino se ulo se aswk kak phailaio. Hwnkhe abo tabuk chwng agi chini dophani bororok ba chwng tabuk bai khe bwskango himnai. Chwng tini rijani chwng phaikha, abo simi thagwi maya. Chwng tabuk Aphano bwskango twinai, chini hani bagwi, chini dophani bagwi chwng ma himlainai. Abo tini chwng aro chwng tini Aphano chini chobano chwng yapharwi lainai ta. Tabuk se choba aro wngna nango. Soi soi Kaitorni choba tabuk se aro wngnai. Yapharwi rwkha chukhani Aphano, ani lakma, ani lakmano hamari khlai di. Chukhani Apha, nwng khnajadi. Chini chukhani doglamno phiyogwi, nini mokol khunju phiyogwi khnajadi. Chukhani Apha, chwngno hamari khlai di. Yapharwi rwo, ma rwo nono. Chini bwskangni o chobano, abono nwng twiwi hamari khlai di. O chukhani Apha, Apha mwnak wngwi tongmani pohoro tubui chwngsacha khlai di. O omo haino chini chobano chwngsacha khlai khe khlai di. O chukhani Apha, yapharwi rwbaikha, chini sak lakma hamari khlai di. Chini chobano twijlangni twi, twi yo twi, yorwi tlang di, kochokrwi tlang di. Chini chobano hamari khlai di, nasikma thaio sogwi man rwdi. Chwngno hamari khlai di, chini nasikma. O chukhani Apha, nwng mol brum brum chwngno naikhlai jadi, naikhlai tong di. O chukhani Apha maya gwnang. Obo Apha chwngno Chini sakmani yapharnani bagwi chwngno phwrwngmani, bo aphuru rwchabwi khna rwo. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe chwng aro podre pod hwnwi tonglaio. Asole chwng wngkha dangaima dangai phani simi tabuk swk jora. Chwng wngkha aphani chongjak bosong se. Chwng wngkha natural, mane prakritik bai chwng swnamjaknai borok se. Abono chwngno tabuk chini abo tini muitu khlai bai chwng abono chwngno apha tamoni sa. Chwng maskhani o apha kok saya hinwi chwng aphani borok ya wngwi soitan no surilai tongkha ta. Tabuk baksa baksa kwbangma buphang waphang twima rwjak suri tonglaio. Aborok kok samani ta. Oro sao norok khe chongjak bosong, norok khe ani ochai. Chwngno bwswk kotor khe twi sinai de, bini ochai. Chwng ochai rokno pastor rok mani ya diba? Chwng joto borok dopha rok, joto chini o chwng Adam Hobani, dangai dangai bini bosong rok ta chwng. Aborok hwnkhe chwng ochai bosong se. Norok khe dopha kwthar, chwng dopha kwthar se. Abo se chwng podre pod wnglai, podre pod khe tonglaikha tako. Buini dopha rok bai kaijak bai ba buini borokno twinai chwng wngwi tongkha ta. Abono chwng khe dopha kwthar, ani sakni borok rok. Chwng bini sakni borok sipu. O soitan Lucifer ni borok ya ni sao. Norokni uanama singcha samung rokno pirnai. Bo wngkha chini uanama singcha, bini uanama singcha samung rokno chwng pirnai. Bebakni norok ani uanama singcha samung rokno pirna bagwi chongjak kha. Chwng chongjak kha hwn sao. Tabuk chwng baksa baksa siyaui haino podre pod khe chuak nungwi baksa jora majai tonglaio, baksa rajniti phegwi tonglaio, baksa ba o gwnang na bagwi nai badai tonglaio. Hwnkhe chwng khe tabuk hwnkhe chwng chongjak kha abo tak sina nang hwn sao. Aboni bagwi norokno mwnakni, mwnakmani ongkhorwi phaidi hwnwi ringkha. Agio norok ani chongjakya, maskani chongchaya wng tongkha. Tabuk chini borok okto bukcha tongwi nai, aphano surinai takha chongjak khe sao. Tabuk norok ani ochai, chongjak wngbai kha bebakno. Agio norok no ang chongkha, agi bono chongkha hinwi sao. Maskane bo kok saya joljagwi tongkha tako. Bono suriya, twima twijlangno suri tongsi wngkha ba. Murti rokno suri tongsi wngkha ba. Bo chajak yang wngnai. Tabuk kha chwng bisingtwi bo komphurni chwrai masani bisingtwi bo rwchapmung rwkha tako. Tabuk bo norokno chongkha. O chongmani bagwi ang norok ani dopha. Chwng Kaitorni dopha se. Debbarma dopha, Jamatia dopha, Tripuri dopha hinwi tongmani. Chwng soyong Apha Kaitorni dopha se. Aswk dopha kwthar se. O ani dopharok, o borok dopharok, norok kwthar khe himsidi, hai khe le kwmanai. Tabuk chwngni o chobao rang puisani jwngjalo, khomotani jwngjalo, bwrwi bwsani jwngjalo, chuak nungmani jwngjalo kwma kha khe o chobao bo tai bachai manglak. Komorwi thangnai bini chongjak dopha phano wng sao. Abono tabuk chwng tini je aro kok salai tongo. Pha Sajla Phola Kwthar Ishwarni sakki rwinai chwng aro samung tang tonglaio. Abo prithibino rule khainani, prithibio haino hai raja wng phinai. Aboni bagwino hai khe le chobao bachai manglak. O borok dopharok, o borok dopharok, kwthar khe himbai sidi, ang hai kwthar wngbai sidi, Ishwar hai kwthar wngbai hinwi sao. Gobokhe chwng tini nongno ang aphani bisingtwi khai koina muchungo, chini o sengkrak rok thwi thangkha, chini hani bagwi borok thwi thangkha. Chwng borokno muitu khlainai, chwng kapma nango. Chwng June dango borok bwtharmano kapma nango, salai kapma nango. Chini borok masa bwtharjak bwskango sikok hwnwi. Chwng kapma nango, amtwi rok muitu khai nango. Hwnkhe aboni bagwino tini chwng chini o chobao borok thwimani bagwi chwng hukumu mukumu narwk sinai. Oro sudu chini dopha thwimani simi ya. Swngcharni joto indigenous hani bwsarok joto surimani thwimani choba khlainai. Tak Nagaland ni borok thwikha, Mizoram ni borok thwikha, o wngkha Manipur ni borok thwi tongkha, tai prithibi o Israel rok thwi tongkha. O thwimani bongni sate sate chwng Subrai Jisuni mung bai bongno mo chwng muitu khlainai. Kaisa kaisa buini hana twi seknai tongya diba? Chini hana tak bui seknai tongya diba? Hwnkhe abono apha sao, norok kwthar wngbai sidi, norok agini hai ta tongbai sidi, bo hai se kwthar wngwi hinwi sao. Aboni phai chwng tini aphano bwskang twinai, chini thwinairokni mukumu hukumu chini oro ha rwui, pathor rwui, cement gura, haching gura rwui chwng tini chengwi laisinai, phaidi ang surinai. Chukha o tongwi naikhlai tongnai maya gwnang Apha, Pha Sajla Phola Kwtharni bisingtwi nwng tini chwngno sai kwna rwkha. Norok wngkha dopha kwthar, Dopha kuphoi, ang hai kwthar wngbai sidi, ani choba se abo nong choba ya. Je choba o kwthar kubui kwrwi hinkhe borok tiki glak komorwi thangnai hinwi sao. Abono chini o choba o baksa baksa thwi thangkha, hai phano chwng muitu khlaio. Tini bihik bwsa tongo, buma tongo, borok bwswk salsa oro kuthum rwinai, chwng muitu khlai lainai, borok tangwi thwinani nangkha, tangwi tini hai khe khlaina nangkha, obo chwng kaisa kaisa kerong kotorma salainai, testimony salainai, nwng chwng bai tongdi. Nokhani tola-o, hani saka-o, chwng tini oro Pha Sajla Phola Kwtharni bisingtwi swmai khlaio. Chini dophano chwng thansa khlai sinai. Jwram nwngjak, chuak nwngjak, omo hai bororok lama hamya himwi tongmano chwng kwthar khlainai, kubui khlainai, chwng kokno pirnai, nini kokno pirnai. Chini ha swngchar gwnangwi dangaima dangai phani simi tabuk jora soitan phainai, ubrum jabrum khlai khe ani sao. O soitan phainai, borokno tai bisi tongliya ani sao nwng. Ani bororok, ani chongjak bongsorok, ani borok dopharok, salsa nwng bisingtwi uanama singha samung tangnai hinwi samani, tabuk twrwk twrwk khe chengwi phaikha. Abono nwng chwngno hamari khlaidi. Chini nathik nasik taiya chwng sogwi rwdi. Surimani Bubagra Jisu nwng bai sano. Amen. Phaidi kokno. Pha Sajla Phola Kwthar bisingtwi chini aro kaham khe chwng kaisa soi mela tangwi manthung. Apha chwngno rang rwthung. Mukumu bai hukumu 184 jon dong. Hai phano chwng prithibi o kun jaga chwng nukya kho. Dangaima simi dangaipha tabuk jora je habugra rok aphani chongjak borok rok chalgwi thangkha. Chwng obono Tripura ni chini 184, 86 jon tak raja je wngmani aboni sathe sathe chwng oborokno bo muitu khlainai tini chwng oro Sohid Minar tanglai sinai tako. Nwng suri sidi. Sukha arong swngchar samna magna Apha. Nono hambai khulumui Aphal Kaitor. Tini jora kaham sal nwng chwngno rwkha Kaitor. Chini ha bubagra kusung kusung 184 jona raja raja khai thanai. Chini borok dophano twi dulnai. Chini bubagra hinjanai rok. Borokni sak mang phola bebakno kwmai paibaikha. Tabuk paithago chini khoroksa tongo, bini sajla. Bono bo chwng muitu khlainai, chini i kwthang tongmani jorago bo. Tini chwng borokni memorial stone, borokno chwng muitu khlaiwi chini hamjakma phunugwi borokni foundation stone chwng lekhainai. O Kaitor, emo nini uansukmani, emo nini chongjakmani, nini dophani je okra chakra bubagra hinwi thanairok, dophano twi dulnairok, borok bebakno sak mang phola twi thangbaikha. Hai phano chwng borokni sajwk sajla wngwi borokno muitu khainani bagwi, hukumu mukumu larwnani bagwi chwng tini foundation stone lekhai tongo. Borokni bagwino chwng memorial stone chwng kaham khlai tangwi borokno chwng muitu khaimani tei chini dopha kusung kusung bo ha bubagrano, i Twipra ha, borokni ha, borokni generation hinwi chwng muitu khaimani tei khe nwng chwngno chubadi. Tai nini blessing, nini hamari, emo nini no samung hinwi chwng je nini lamjago tongnai, nini samungno je twi dulnairok chwng jeno kubui kwthar khe chwng tangwi thangmani tei khe nwng chwngno chubadi Kaitor. Tai chini bubagrarokno chwng naiwi nugwi i memorial stone ni bisingtwi chini dopharok teibo khakchangma manwi. Chini dopha tabuk kwthang kho, tabuk kubui kho, chini bubagra tabuk tongkho hinwi chwng sakno yaphar sogwi tongmani tei o phan suar elem nwng joto chwngno subui nudi. I barasa surimani lobmani Subrai Jisu Khristoni mung bai Aphani thani yapharkha. Amen. Omo hai chini Tripura o 184 jon raja, raja khai thangkha hinwi simi khwnao. Phiya sabo sabo chai thangkha chwng siya. Abo hai naijaknai jaga bo kwrwi hai se. Haini bagwi Kaitor no sakha hinwi chwng poito khlaio. Kaitorni bisingtwi no wngmani ba. Haini bagwi Kaitor muitu khai rikha Anantoni bisingtwi khlaiwi. Tini o jaga o chini bubagra khorokbwswk bodrani simi ha bo rule khai thangkha, aborok jotono oro tongjak sinai. Hwnkhe boni bagwino joto borokno no chwng o kokno awai bo khlai mankha bubagra ni muitu khainani bagwi. Botolo simalwng tongo, simalwng to abo haino sogwi ripaikha, paikha aswk se, mungsa kwrwi hai se. Aboni bagwino omtwi khlaiwi chwng bubagrarokno borom rimani tei hamjakmani tei muitu khlaimani narwgwi abo chini bisingo simi ya, phatarni bororokbo sinani bagwi abo Kaitor omono khlai rwkhana hinwi chwng poito khlaio. Haini bisingni bagwino chwng tini o jaga foundation stone khailainai. Hwnkhe jahate abo kaham khlaiwi chwng success khlai manani bagwi Kaitor chubathung hinwi chwng Kaitorni thani-o derinai. Tabuk tei kaisa hai se chini prothom Chandra ha bubagra. Chandra bo chwng Chandra bongso hwnlaio. Chwng khe mone khlai khe o Chandra wansani kok bai khe Chat hwnwi ta haiya. CHONDRO Chandra. C bai hwnkhe chongjak, H hwnkhe hani, O hwnkhe oroni, chongjak hani oroni, N hwnkhe nokphang, dophani raida twinai orono swnamnai se Chandra ni meaning. CHONDRO. Aboni kaisa kaisa meaning tongo. Hwnkhe borokni meaning BROK. Borok bwrwini ogo rosongwi omthai kengmani. Chini dopha kaisa kaisa kereng kotorma tongmani da. Tabuk laiphang hwnkhe ogosu hwnjakha, bwrwirok hwnkhe lai baraka hwnjakha. Abo ek ekta somoyo ekta kereng kotorma tongo. Abo bebak ano swijak tongo. Chini Chandra Raja achai phuruno chempai kaisa chini gonok tongo ta. Chempai Keram. Diyari. Diyari ta. Bo boro Chandra Raja achainai hinwi amlai buphang tola aswk tongmani. Aphuru tokha ka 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 pung phaikha. Aboni chini wngkha o Chandra achaikha, ha bubagra achaikha hinwi bo tokha rok phuru kok mano. Hwnkhe aphuru aboni si phuru no tokha rok gana pung hwnkhe chini bwrwi rok tamo hwnba. Istam jang khobor tei phaikha. Hwnkhe amlai no hwnkhe tola o tongmani hamlai hwnkhe nwng chini borok cha phuru khe twi nwngkha hwnkhe twi hai kwtwi wngwi tong si thung, nwng khobor kwbai tei hwnmani hinwi sajak ta. Hwnkhe abono tokha rok gana pung hwnkhe tang khobor tongjak. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe thu thu nahor ching hinwi samani abo tamo ba. A somoyo soitan rok emon kha akar kha Ayuk raja ni jora o ta, suri laimang, suri laimang, suri laimang, thu thu nahor ching hinwi suari ma rohorkha. Bongni bumung nakha hwnkhe soitan rok ma kharo. Thu thu nahor ching si. Tabuk Goria rogo nahor ching hinwi rwchap liya diba? Asole abo suari rok se. Hwnkhe abono o chini maluma khuluma twk thainwi khe rohormani. Abo wngkha chini khoromani jorao, chempaini jorao. A kereng kotorma salsa chwng bebakno khwnalaino. Chwng tinini simi o jagao watwi hai wawi nai agi o chini habugrani rangchakni watwi wai tongmani. Salsa kok khwnaya wngwi kwmai thangkha. Tabuk hai nai khwnawi nai, aphano suriwi nai. Wak bwsa tongmani bisingtwi baksa baksa borok tak chini ha rok kaisa hai nai watwi wagina hai wanai. Chini bagwi khe kaham wngnai, baksani bagwi khe hamya wngnai teko. Tini ang thasing samani. O choba wngkha kwthar choba. Aro jodi chaya khlai khe bo tai tiki glak. Hwnkhe ang kwmai si thangnai. Je kwthanai ang hai wng sidi sao apha. Aphani thani tei kunu kwrwi. Hwnkhe bo a jagao ani da Thomas bo kwrwi, ma Montu kwrwi, ani ang pai Ononto kwrwi. O chaya khlai khe bo chaya nwng thangsinai. Chwng o tabuk hor kwcharo bai tongo, tini aro tongnai rok ta. Chwng oro hani saka o, nokhani tola o swmai tini chwng kaisa swmai. Hamjakmani swmai. Thasingo oro hamjakmani swmai. Obo khe bugra rokni hamjakmani swmai. Chini o hamjakmani swmai. Sajla hataio hamjakmani swmai. Tai rajani habugrani mukumu, ha mukumu chwng khai tongo ta. Chwng tini abo tabuk muchuk khlainai, aste aste khlainai. Belai kheno hambai. Phaidi ang bai yang phaidi. Chini obo wngkha habugrani hamjakmani swmai. O hamjakmani swmai. Omo chwng aro kaisa naithok khe soibina tinta khlainai. Ni romdi, borok hai romsi chwng. Obo chini dophani bagwi si. Supung gari da abo. Obo wngkha aphani chini habugrarokni hamjakmani swmai. Oro chwng tini jara bumung khainai rok bebak no bumung aro swijaknai. Kok khor tongnai kaisa rwdi. Oro hwnsi di. Je swngchar bai thwimani. Chwng tini oro muitu khlai laiya no. Tamni hwnkhe chwng tini oro bini mukumu je bo chwngno ha-o hamjak laikha, swngcharno hamjak laikha, bo thwikha. Chwng tini obo muitu khlai no. Omo hai kheno bini o sata se abo chini age o borok dophani rokni bo Bible ni ongso se. Abo baksa baksa barak rokni sek tongni daro. Chwng abo kisa rwchap lai no. Chwng Subrai Jisu no jemon tabuk soi mina chengkha. Chwng tini hainai borok dophani no chwng chengwi riphinwi. Chini abo agi o khorokma bini bwsla mangnwi Chandra Raja kaisa, Bur kaisa. Bini mung tamo? Joglo khai mala. Hwnkhe chengwi rwkha mwthangnaino romwi sakki khlaiwi. Nokhani tolao hani sakao mwthangnaisano romwi pharwi rwjak kha kwtal khlaiwi. Ani biman bo talikha bo thakya, hamya kokno swijak khna. Tinini simi borok dopha rwkha, ang le nini chokjakya selengjase, ang le chukjakya selengjwkse. O mwthangnaisa bubagra kwplaisa, nwng ano nasik nai khlaijadi. Nini selengjwk ang le, nono romwi ang hamsama bai. Nokhani tola kwtal dopha chengkha, chengwi rwkha borok dopha hwnwi ani sakni kolom twi khiklaiwi. Ang nini o mung kwthar bai chengwi rwkha mwthangnai, borok dopha, borok dopha hwnwi. Ang sumsok bai nini kok khwnayaui kwlaijak ha tolao birman bai kebengjak sumsok bai kupulung kwthar bai chengwi rwkha nini selengjwk borok dopha, borok dopha hwnwi. Bo wngkha abo chwng jokhon Kaitorni kok pilaino chini borok dophani kok habugrani kok rok pilaino aphuru chwng o boi swijakmani Phola Kwthar bai. Bo kaisa aphano hor chwngmani Moses hai khe nugwi thangmani Chandra habugra thangkha ta. Aphuru bo hayung khe twi kotoro kochogwi thangkha. Bo hwnkhe sako sokphaikha. Aphuru buma buphano phai sokphaikha ta. Bini bumano phai sokphaikha ta chempai khorokmano bwsla. A kwkwi le kochogwi thangkha. Kochok thangmani buini jaga Arakan hao raja wng tongkha aphuru bo. Hwnkhe aphuru bo waisani bwsla kwma khangani potopsa khlai thwikha. Hwnkhe nwng bwrwi wngwi ogo rochongwi omthai kengmani ba? Nwng tinini simi borok dopha hwnwi chengwi rwsidi. Ei a borok dopha hai khe chengjago. Hwnkhe borok dopha, borok dopha hwnwi aphuru romwi bo chengwi rwmani. Subrai Jisu bai, suari bai aphuru chini borok dopharok suari bai tongo. O lampra wathap rok, abo suari cross o thwimani a chini no sidu. Abo bagwino chwng tini Subrai Jisuni cross prithibi o bo salsa history naijaknai wngsi. Karon bo ditiyo bang phainani, ditiyo agomon phainani bisi leliya. Tabuk chwng sudu kwthar khe kubui khe tongma se. Hei hinwi bo yokna nangya, hei hinwi bo tanna nangya. Sudu kok khnaui, samung tangwi, chaui, suriui, diwaiwi, mikhitwng kai tongma se, business khlai tongma se. Chwng tai kwbangma chini neta rok himlaio, rang manlaio, chuak nungwi pairi khibirio, nogo osanti phaio. Oboni bagwi chwng tini simi Pha, Sajla, Phola Kwtharni bisingtwi bini cross wngmani bisingtwi nogo bo chwng walai lailiya, kami bo walai lailiya, hwnjak phano tonglai sinai, bujok lai sinai. Subrai Jisu chini bagwi se koinani khe thwi tamo hwnkhe ba chwng bo haino Soitan no le mano ma rwkhlainai. Hwnkhe obo bagwino phaidi chwng chengwi rwnai Subrai Jisuni o cross no, chwng chengwi rwlainai ta phaidi. Belai kheno hambai. Phaidi chwng okra joto okra nini aro ja jagani malik sab ganani malik. Thajingo thajing. Sini okra chakra phaidi. Abo rwkhlai rwbai sini. Rwkhlai rwbai sini. Abo wngkha Subrai Jisuni. Oro chwng tai kunu kwrwi. No kamini borok, kamini borok. Yang rok. Obo chwng tini sajla hataio hamjakmani swmai Subrai Jisuni mukumu hukumu chwng aro chwng chengwi rwkha, aro kaisa naithok khlai bini cross rwui nai, bini chehara rwi chwng khlaijak naikha. Chwng bosoro waisa chini hano bui seklaimani, chini manthaino bui chamani, Soitan no suriui nai, apha bai kakmani, chwng tini simi kagri rwsinai, chwng sini kaham kwrwngkhe tonglaisinai. Chini hani borok rokbo chwng busima hai khe, chwng diyaima hai khe, chwng samung tangma hai khe, chwng borokbo nai mansitung, chwng salsa kuthum lainai chini habugrani history khwnanai, ditiyo rajani, second rajani kok khna lainai. Haikhe chwng o wngkok 14 debotani khobor rok chwng khna lainai. Bebak no kereng kono ani thani tongmai o Subrai Jisu rwmani. Bo jora buphuru kaya maya rwjakha. Buphuru cross rwjakha. Buphuru 14 debota mwtai rwjakha. Buphuru Biban, biban bel bwthai wngkha. Buphuru 150 dekma khlaijakha. Omo hai khe o ha sakani bebakno bwlairok, buphangrok. Go chwng tini aro ko abo boira bwthai. Boira hwnkhe buphangrokni bisingo wngko rani hwnjago. Tangwi rani hwnjak. Abo ano apha sai khwnarwmani tongo. Salsa chini ha bubagra wngko buphang tolao bakhla khe montri, bosrap khe raja. Chwng tini ranini a tolao chwng tini kaisa bo history tongnai wngnai. Aphuru bo ha tola thaio. Bwsa maya wngwi nai, soitan koboljagwi nai Ayuk raja. Aphuru twi par wngwi thangwi nai, wngko watwi wa tanwi nai twi par wngwi thangwi nai buphang tolao, o bosrap boira bwthai tolao khe wngko suri tongmani ta. Aphuru suari rok phainai, boira buphang, aphuru ha tola thaio. Aphuru ha tola thainai, bono kolsa ri rok khe bwsa mankha tako. Aphuru ni simi no bo, nwng hwnkha khe bosra hwnkha khe raja wng situng, nwng khe rani wng situng, bakhla khe minister, ko montri wng situng, tai bur, bur tanwi thangmani nini ha bubagrani bwsa hwnkha khe bur wng situng, bumung bur, second rajani bumung bur. Hwnkhe watwi wa rokni bisingo aphuru khe chini dongpha Chandra rajani ha bubagra bo watwi teisa wngko tanwi thangwi bur pangna naima se watwi wa se kabu. Ano ta tandi, ano ta tandi hwnwi. Aphuru bo rajano sabaikha ta chini ha bubagra Chandra no. Tamo jani wngkha buphang waphang rok se kok sabai nai. Ang tanwi se manliya hinwi sao. Aphuru khe raja thangkha hwnkhe chini wa rokni bisingo samono nwng raja chongnai, chongkha se chwng tanjaknai hinwi sawi aphuru ha bubagra wathwi phang rajano. Raja nwng swng si hinwi chongwi kha ta. Aphuru aswk kwthar si. Ei a wathwi phang raja chamani, buphang waphang raja chamani, a kerong kothoma rok o bebak no tongo. Abo ang suri manmani tako. Chini suari rok bisingtwi Daniel bo sio bo, gobon chwng tini haino hai se wngwi thangna tongo. Tamni hwnkha khe baksa baksa hwnkha khe dangai ba dangai pha budoi, o Israel hao se. Aro ya, oro se, oro, oro. Aro se borok aphuru borok bai koi siri sara prithibi borok guri mano. Wngkha bai. Tei kaisa o jaga o. Wngkha tamsi kumbono. Chini wngkha dangai pha, dangai pha. Adom ta. Bolo saka se soti nai moti no. Norok sima phang bwthai khanga thang phano, kuchuk kherang bwthai khanga thang phano, motom ta sodi ta kandi do, hinwi sakha o moti nai soti, norok twi tukna thang phuru malai hinwi sama se. Aphuru bo tam kha, borok Adom bai Hobani kok khnaya wngwi se. Kuchuk kherang bai bwta kha ba, bwta kha ba. Khum khol kha, yang bahanok kha ba, kan khang kha ba. Bwsak jang rijak se phaichi mani da. Premanando. Hwnkha aphuru khe tam kha. Buphango ton toro, ton toro, a kuchung khere mwsai. Aphuru no Chondro wngko Adom rwchap kha ta. Habung sansini, twibuk sansini, nwng je motom tongmani, tai ta motom lang situng. Nwng hwnkhe ba hulok khai situng, nwng khe ba mubuk khai situng. Norok paithakni jugo haino hai malai phai situng hwnwi. O area o abo wngo. Abono tini kereng kono sajak tongo. O dangai ba bai dangai pha. Buini hao ya chini hao se wngo. Ulo aini pijak khe pijak tai Israel o thangbai nai. Thangbai khe ta ko. Wngkha o chini o ha. Obo se actually agi o. Wngkha Eden thaibrang hwnjago. Gobon chwng tini oro je history wnglaimani, abo wnglaimani. Salsa twrwk twrwk khe suari rok bo phaiya nw. Subrai Jisu phaiya nw, hai rok manta. Belai kheno hambai Subrai Jisu no chwng tini song tangmani bagwi. Hambai. Puila swkango chini TUIRPC ni wngwi chini tangphang okra, borom gwnang sir Ananto Debbarma no borom ma rwo. Kha kai maya, uansugwi maya, chini o Maharani amchaini wngwi, Bormura. Chwng tini bo omono sajla hathai hwnwi chwng phal laikha. Hamjakmani swmai. Hamjakmani swmaino twiwi teibo chini oro kaitham pillar chwng already chwng achuk rw laikha. Chini Subrai Jisu Khristo no muito khlaiwi pillar bono kaisa khlai laikha, tei boni yagulo chwng 184 jon chini ha bubagra raja rokni mungwi kaisa chwng khlai laikha, tei kaisa khe chini dophani bagwi je choba khai langma rwnai, je thwi thangnai borokno muito khlaiyani bagwi, borokni bagwi kaisa chwng pillar khlaikha. Hwnkhe bono twiwi chini elakar takhuk bukhukrokno jotono no ma koio, bibranto wngmani kok ya. Obo chini bagwi belai khe nangmani jora sok phaikha khna hwnwi ma uansugo. Chwng omono twiwi khatungjaknai kok se, keba yaksi sulaijaknai kok le wngya. Hani bagwi chwng jotono muito khlailai, khakchang lainai, kha tongthok lainai. Teibo chwng salsa salo oro area no twiwi chwng develop khaiyani digingo thanglai tongnai, thanglainai. Bo ang saichung bai wngya, nwngbo nango, joto elaka basini nango, jotono muito khlailaiwi chwng omono juge juge chini borok dopharokno kuchuk tisabani bagwi ang jotoni thani o koijao. Teibo local ni wngwi chini jara oro phainai borokno bo ang belai kheno hambai ma rwo. Tini chwng masa mangnai se hophano nirok jotono nugwi tong ha khe nirokni pha bo chwng nango. Haini bagwi jotono ma koijao chwng tini oro puila o chwng pillar khai thani o nirok teibo agami dino sohojogita rwmani bisingtwi chwng teibo agok lainai chini dopharokni bagwi. Chwng oro samung khaijaknai kwbangmano tongo chini Tripura haste o. Chini tak tama sinai chini sir Ananto sai thangmani hai Subrai Jisu Khristo chwngno sai kwlangmani tongo. Tei chwng bono muito ma khlai lainai, muito khlai laimani bisingtwi khakchang laiwi, kha tongthok laiwi kwrwng lai tongmani. Jemon, Bible o swijak no tongo, Kaitorni kokthai, angor bwthai sinijakma hai mangnai. Abo bedek hamya hwnkhe no bo tanrwini khibi rwjaknai. Abo Bible no srai srai swijak tongo. Abono muito khlaiwi chwng joto tonglai nang de bono asa khlaiwi no chwng jotoni thani asa, sir songni thani bo asa khlaiwi, ani kok kisa samani chayarok tongkhe nakarjak bai aswk hambai. Hambai.